Welcome to Kingdom of Arakan TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor 40 lak, 50 lak, 60 lak Ruáingga zedún asó, maa boin bekkúnore Allah cúkur bade tuáñra cúkur gorón. Aijja kissú hotá hoitó mone hoór, aijja óilde 20 tarík, Januarir 20 tarík, 2023 or mazé ze mamalan óiye, 18 taríkka, 2023, 18 taríkka ze mamalan óiye, báiyain ókkol, murubbi ókkol, maa boin ókkol, Arkanor zobinot asó, barkule asó, bekkúne tarálla dua goríba, zero pointor mamalan. Aijja onora bekkúne addi só, addi sailé lak faiba, holla nolai di só, lak faiba. Ó báiyain ókkol, ó maa boin ókkol, duniyair mazé asó de maa boin ókkol, añára zeto miskin boni giyé goi, añára Ruáingga maa boin zeto dec sára ói giyé goi, aijja añárattú lidar, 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 diji, miji, fouji. Toi iín óilde bekkún fet boroiya ókkol, bekkún fet boroiya ókkol, baf bái ókkol, maa boin ókkol, onora kiyal goró, fismikka kiyal goró. Aijja añára onora ki hoóir, ki gorídde? Ziyán niki zero pointor mazé 18 taríkka Januarir mazé mamala ón óiye, Bangladecor rep loi, ARSU hoóde hítara loiyóre ze mamalan goijjé, yían ki sóiyi mamala? ARSA Alekin hoóde híba hóraf, híba hóraf, ei zulum yían endilla gorí no goré to. Goijjé né báiyain ókkol? Ó maa boin ókkol, aijja lidar ókkol horé, lidar horé, who are you? Who are you? Ó lidar, ó lidar ókkolore hoóidde, Ruáinggar matár fottí uñsai sai hoódde, Ruáinggar matár fottí hoódde, Ruáingga besi besi hoódde lidar, tuáñra horé, tuáñra horé? Aijja din yíanor mazé tuáñrattún forosor ain óiye, forosor ain óiye aijja din yíanor mazé matibálla. Aijja báiyain ókkol cúkkurbar, hotá musolmikká óile maf gorí diba. Alhamdulillah, ziyán goijjé Allar torfóttun óiye hén hoó foribó. ARSA hóraf manúic, ARSA hóraf party, tuáñra pablik hodúnore, gura gura masum ókkolore kuar mazé bizar diyó, en thándar mousumor mazé. Tuáñra lidar ókkole suge saári de suk fagaiyóre. Tuáñrattú aijja dinot maza foittó to. Bangladecor gobormentolla komplain gora foré, gora foittó. ARSUlla komplain goille gora foittó. Lidar hoiya? Ruáinggar lidar hoódde noni? Ruáinggar ektivist hoódde noni? Ruáinggar diji hoódde noni? Tuáñra horé? Tuáñra horé? Iín tuáñrar maa boin no? Haré loi lidar goródde tuáñra? Lidar haré loi goródde? Tuáñra ki lidar boinno de? Tuáñra foisá há de lidar né? Allaye tuáñrar fet ki doccúa diyé né, zonore uggúa uggúa diyé de fet? Óine? Aijja fet ibálla buliyóre, ek fos óile adá fos óile bát hái fare de. Héndilla fet ibálla héndilla gorí tuáñrattún gora no foré. Tuáñra lidar horé ya? Aijja ziyán niki zero point, Borma le mopaibu, no, Bangladec le mopaibu, yían UN e painde zaga hían, maijjor zaga hían amade. Bangladecor loge suini gorí, mocuwara goríyore. Aijja ARSU hoóde, hé báiyain, añárar maa boin ókkolore ze zulumman goijjé, dui sailla bacá bani óiye de, bacá an aijja hótom gorí diyé. Hodún manúic mori giyé, Allah becob zane, hér zai no farer manúic. Óine, har maa mori giyé, har fuain mori giyé, har zi mori giyé, har ki moijjé, honókka hoi no farer zo. Tuáñra lidar ókkolottu abas aijja dine nola foitto né? Nola foitto né? Tuáñra lagai diyó de no? Tuáñra goijjó de no? Zibá niki uggúa kutta asé, aikka for, Roccá. Roccá ye atine bidiyo no ladde, kilim no ladde. Añára Bangladecor Dhakar mazé ofis bainnum, añára ham gorir, ham óiye, iín ki goródde? Háilla hoborot za foribó né? Mora foribó né? Moutore bafor né? Ó zine goijjó, duniyaittú hári faribá de. Allar dorbarot háro ni nái? Añára uáno nohoir, ARSA, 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 ARSA ye tuáñrare dec honikka loi di no faribó, hono bati loi di no faribó. Aijja 45 bosór, 47 bosór, 8 bosór óiye de, ARSU ye ekkán ham uwá gorí no fare. Óine? ARSU ye ham uwá gorí no fare. Aijja zaiyóre zero point or mazé, aijja gura gura fuzi ókkol, gura gorib manúic ókkol héra roiyé de, maincótti roiyé de, zaga anore tuáñra solla gorí mara fela de, lidar át asé né? Lidar át asé né nai? Tuáñra buzí faror. Duniyar cómsaror manúic, zedún Ruáingga asó, Bangladecor pablik, Bangladecor government, Bangladecor government íba hoóde terrorist government. Kiyólla, ziín moloi alem ókkol, ziín niki musolmanor ham goré híinore beggúnore hótom gorédde, e Cek Hasinar fati íba. Eke Adu Momin, 20 Adu Momin. Óine? Aró lecca dódde, Ruáingga Ruáingga maramari diyé. Tui kiyólla giyót re? Tor military kiyólla di faraiyót? Ó becorom, tottú no mout asé. Tui zettór lidar óibi ó, tui zettór, tui tor decór mazé tui boro óibi ó, tui tamada gor goi, tui rastri gor goi. Háilla hoborot gile tui ki zuab dibi? Aijja kemor mazé rifuji hodunore tui mara faili de tuáñra ciyar no ni, tui ya hotá harot de, video banot de. Tottú mora no foribó? Tor héndilla mot bekkúne moredde no ni? Bekkúne moribó, muiyó morim, tuiyó moribi. Ó Bangladecor pablik ókkol, tuáñra só, rifuji, zorgoráiya kurare.